ko ste vi? Ko sam ja? Ko sam ja? Marš van! Kako ste razgovarali? Tako ti meni, a? Isus, ovo ti je emancipacija! Pođi na me! S kojim pravom? Što hoćeš ti još od mene? Koliko vi zapravo imate godina? Imam 54. U stvari, skoro ću imati 53. A vi? 17. Žensko, tri bake još sa stanom i to ti nisi u stanju šikniti. Stari, kaj ti delaš čudesa. E, vidiš, takav škandal stari ne mogu podnesti. I kaj bi se dogodilo, sutra moj ja i on lepo pregovarali, on bi otišao drugi dan u banku i stvar bi riješena. Ti buš dobil svoju lovu i sve bi okej. Kužiš? Kaj si ti naivan, majo? Pa kaj bi bilo naivan, pa stari čori na lovi? Dobro, kak se to razgovaraš s mamo, a? Smrkavac, kakav u tvoj stan? Kakav u tvoj stan? Pa kaj ti sebi se ne dozvoljavaš? Bum ti ja dal da bi ti se glava razletila, znaš? Kaj ti misliš da ja ne vidim kako na tebe muze i kam to sve ide? Ti buš meni zlato kralj prodavalo, tom se bumo još i razgovarali, znaš? Imam ja njega nekaj pitati da klikuju. Sram vas bilo, stidite. Mene hoćeš hititi vonu kuku, jeli? Mene s malom dekom, jel? Evo, pljujem ja na vaš otak. Zovite mi Liziju, zovite mi Liziju, pa nek vola mene baci van sa dvoje dece na cest. Lopovi. Čujte, molim vas, dajte. Kaj je? Kaj se guraš? Hvala vas. Kaj se guraš?